Saat ini kita bahas tentang sunanul Jum'ati. Sunnah-sunnah saq tegawe. Nah, sunnah-sunnah saq tegawe seni teman lalo bejumat. Wa hiya katsiratun, lueq kesunahan, sunnah-sunnah saq tegawe seni teman lalo berangkat bejumat. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini amin. Pertama, al-ghuslu, mandi. Seni teman lalo bejumat, sunahan temandi julu. Pire waktu dengan mandi bejumat? Wa waqtuhu yadkhulu bi tulu'il fajri wa yakhruju bil ya'si min huduril jum'ati. Wal afdalu ta'khiruhu ila rawah wa yakunul ghuslu li hadiriha. Waktu tot tesunatang mulai sunat dengan mandi Jumat niki mulai oleh waktu subuh. Waktu subuh. Lamun sunnah mandi hari raya oleh mulai tesunat tengah malam. Lamun tes mandi Jumat oleh mulai tesunatan, yakni waktu subuh. Waktu subuh. Ada bisa berniat dari waktu subuh sana. Nah, mandi Jumat dengan paling hapot bisa. Kanggo. Lamun lebih afdal, mun dalam kitab niki, lebih afdal dah mandi Jumat niki, ya dari barat saq berangkat ke Jumat. Ya, paling afdal. Mbe engkah kesunatan mandi Jumat niki? Selama ndeqman dateng imam khatib oleh masjid. Ya, wah, mula berangkat sholat Jumat aja. Engkah kesunahan gitu. Sholat Jumat. Terus, saq kesunatan mandi Jumat niki dengan saq lalo bejumat. Ndeq kesunatan untuk dengan saq ndeq bejumat. Dengan saq lalo berangkat Jumat ya kesunatan. Saq kedua, tazayyunu bi ahsani thiyab, tesuruh ingkes. Kadu pakaian-pakaian saq solah, saq bersih, saq patut memang ya tekadu, kadu bejumat, ya kena sunnah. Wal bidu aula, paling bagus lamun kadu bejumat tesuruh kadu pakaian putih. Lamun ndeq araq putih ya polos sila. Maka sida lalo bejumat kadu pakaian saq tulis-tulis. Maka lebih-lebih sida ni jamaah laki, bedoe pakaian kelambi macem ni tulisan mun tukut tulis saf pertama. Makruh. Kembe penyebab dengan ndeq khusyuk. Saf kedua baca di tulisan. Bila imam mana lalu dah berayat, tuh di tulisan kelambi batu dan baca. Bukalah aku. Macem niki makruh saq. Makruh. Lamun kesunatan paling bagus, lamun sekedar lalo bejumat, tekadu pakaian putih. Niki sunnah. Mun ndeq araq pakaian putih, polos. Ini sama cuma tulisan. Nah, niki sunnah. Dia dapat dikata sunnah. Wa yalbasu thauba, mbe ruan pakaian saq tekadu saq tesunah endah. Komis, kamis, kemeja, ya, kamis. Atau jubah. Ya, gitu. Wal imamah, lamun dengan wajib haji, tesunahkan imamah. Niki dengan imamah. Tentang, ya, niki dengan imamah. Ya ampun, yang sering sampaikan. Lamun jamaah haji, sida tunah niat, ini lain sembahyang. Lamun ndeq semen beimamah, ndeq lain. Pangkat ke imamah, ndeq semen, gitu kan. Niki bagian malaikat. Sintung-sintung saq lalo sembahyang jadi ndeq dapet ke imamah. Karena dengan saq kadu imamah, kance ndeq kadu imamah, nilai 40 derajat. Sembahyang. Karena sederajat keutamaan dengan kadu imamah dengan sekadar kadu dekat tuan niki. Lamun niki sembahyang. Itulah ya, lamun tiang angkat lamun ente kira-kira gugup tanah jep, tetep kadu imamah. Anu, dia betul ni, kata, mana dia kadu imamah. Dia kalau kena, dia betul suruh ngaji. Apalagi niki, bapak-bapak haji sama, apa yang kadu imamah, apa? Lamun dia memang ujian belain dengan imamah, mana-mana waktu sembahyang. Karena nilai pahala 40 derajat ketimbang tadi kadu imamah. Sunnah. Apa yang sunnah? Ridha. Niki kalau dia ridha. Ridha niki selendang dengan sepemen. Pemen ridha doang, dia kata dengan lalo haji doang, kesunatan kadu. Kata dengan lalo haji, sunnah ini. Nilai pahala ini. Tuh. Ridha. Malam Jumat, aduh, sorban ridha, selendang niki. Lebih-lebih lamun jadi haji atau lalo umroh, silakan tuh ridha. Selendang. Wa ridha niki selendang. Wa yusannu an yubaligha khatibu bi husnil hay'ah. Lebih kesunahan apabila tugas terjadi khatib atau jadi imam harus tingkes. Di sekolah sejari hati terus, bismillah, ada pakaian. Bareng lagi waktu baca khutbah, pakai kelambi itu dalam. Penyebab nendang bagus dengan. Bareh pakai kelambi tekekes, sani ndeq. Nah, ini sunnah harus nikes. Lain jamaah. Perlu dan sampean juga side celeq dengan khatib dan imam sing sampun dateng ke masjid. Sunnah. Mende barang ya, dia sunnah khatib sing baca khutbah itu sunnah kemudian dateng. Bareh sok bisa jamaah, mun ya sunnah ya, sebentar. Kan si kebiasaan di main anu. Mun imam dia sangka akhir belum dateng. Dia tahu sunnah imam dia khatib nu dateng masa bisa masa lain dateng. Kembe. Bareh wawang saq ku dateng bejulu kai mimbar araq jamaah ndeqman cukup kan desa. Kan ya jadi salah sebab desa juga. Iya pun. Sampunan pedah lamun terjadi khatib, lamun terjadi imam menu, kupu-kupu. Memang dia dapat sekadar coran cerita saq. Pak Haji jadi imam, jadi khatib, salah mendemak. Mendemak sorban lagu kurang seninan keliruan. Tentu, lagi kukuh. Yang pun ndak doang campur baur pakaian jamaah laki kance pakaian jamaah bini. Ini barang-barang kenambe selapuq sampai. Ite dah sorban terus sampai. Bareh dateng kuningan kutang terus sampai. Ibarat ini terus tedemak, terus selendang. Dateng masjid terus dateng kutang keliruan. Itu akibat dengan al-ajalatu, dengan kukuh, kukuh memang itu dari setan. Oke. Yes, ini lebih sunnah lagi ketika orang menjadi khatib dan imam, itu lebih ringkas. Saq ketelun, sunnah saq masuk Jumat niki, kalau berangkat Jumat niki, at-tanazzuhu. Ini kena at-tanazzuhu, bersih apa, apa sekira-kira di dalam awak niki mambu, kurang bagus juga. Ini kena min halqi anah, mencabut bulu kemaluan. Ya, iya memang unik yang mencabut bulu kemaluan. Laguq menurut Imam Syafi'i ya, karena dengan mencabut barang-barang saq leq bawaq niki sakit kan. Ya, kok daripada mudarat sakit, silakan ndak apa-apa kuris. Ya gunting. Ini apa jorok niki pergi jangan sampai kan. Wasanun wan nadbi, yakni mencabut bulu ketiak, bulu kerewek niki jemaah. Cabut. Lamun ndeq tahan cabut kuris. Dia kira Jumat, sunat. Seketika berangkat jemaah laki. Ini dia punya marah penyarintah. Marah penyarintah tua. Ah, dia tahu apa sih itu? Karena barang dia sakit dua tahun si dengan kulit dan jatuh Jumat. Resik itu yang sunat. Itu penyebabnya kekhusyukan dalam sholat Jumat. Resik, mencabut bulu ketiak. Wa qassi syaribi, disuruh digunting senet. Jadi tapi yang ngerarung senet sampai tapi ubi si dengan tim kemes terus ya. Juluan senet ini gigi enam ketimbang itu. Ini sekolah lantaran tahu ada piang sedih. Ya sunat di jero Jumat ini kita mulai dari piang. Sunat. Apa yang dapat kesunatan seketika dalam Jumat? Wa taqlimu zufur. Ya, ini pelengku, pelengkuku. Sunat. Oleh kesunatan pelengkuku, ini yang dia tulis. Sampai jero Jumat seketika berangkat dalam Jumat. Pelengkuku. Ternyata luar biasa indahnya. Orang Islam mau pergi ibadah sholat Jumat lalu bersih dulu. Kuku tepeleng. Wa izalatir rihi karihi, dait menghilangkan bau-bau badan. Ya, putus rumah mandi, kan udah sengit. Ada sengit mana awak tadi, sengit mana lapan Jumat. Wa siwaki wa ghairi dzalik, endah disuruh gosok gigi. Gosok gigi ke siwak, gosok gigi, mungkin araq siwak, ya cukup sikat gigi di situ. Ada penumpang jauh siwak, siwak tu dari masjid tertinggal, ya ni dekat tinju. Nah, ini kesunahan. Terus saq keempat apa dah? At-tatayyubu, yakni kadu minyak sengeh, sengeh-sengeh. Lirijali, khusus untuk dengan mama, wa huwa ma khafiya launuhu wa zaharat raihatuhu. Sunnah kita mama lamun kadu minyak sengeh, saq ndeq berua, ndeq beronos, laguq keras, laguq. Saq ndeq berua beronos, laguq keras. Laguq yang bagus sholat ini keras kita bilang dengan. Nanti mai. Lamun jamaah bini, tesuruh tesaq berua, laguq ndeq keras, laguq jadi iya beda. Lamun kita jamaah laki, kadu minyak sengeh saq ndeq beronos, boleh pakaian, laguq araq ambun. Lamun jamaah bini tesuruh beda minyak sengeh saq berua leq pakaian, laguq araq ambun. Kan kebalik jamaah bini. Ndeqman jengkem, boyos, kelikit, pimpinan kemiuk, jande mah. Kan salah kita jamaah laki, saq tesuruh ndeq berua, laguq berambun niki. Wa afdaluhu al-misku, paling afdal dengan mama niki, kadu minyak sengeh minyak misik. Al-makhlutu bima'il wardi, saq tecampur kance aiq mawar. Sunnah. Makin kan duit minyak sengeh saq dagang, saq paling sunnah minyak misik. Minyak misik niki, minyak saq solah ambun, terus campur isi aiq mawar, aiq bunga mawar niki. Masih bercampur, yang paling sunnah. Ternyata di dalam kitab ini dijelaskan. Saq kelima, at-tabkiru ilaiha. Lamun kita jamaah saq jari makmum, kesunatan keluar berangkat sholat Jumat, at-tabkir. Wa waqtuhu min tulu'il fajri ila khurujil imami ila jum'ati. Illa imaman fala yusannu lahu tabkirun naum. Niki kan rasa. Waktu jamaah saq berangkat bejumat niki, kalau kesunahan baru-baru ya, jam 10, jam 11, jam 12. Nah, terus sampai pit akan kesunahan, ila khuruji imami ila Jumat, sampai imam saq pimpin niki sugul untuk sholat Jumat. Illa imama, kecuali imam nu, fala yusannu lahu tabkira, ndeq kesunahan baru-baru ke masjid lamun jadi imam kejap. Ndeq sunah, justru sunah dia bareh mulia. Nah, niki. Terus saq keenem, al-istighalu bi tariqihi bi qiraati al-dzikri, fa ya'ti bi du'ail khuruji ilal masjidi wa yazidu Allahumma ja'alni min arjah man tawajjaha ilaika wa aqrabi man taqarraba ilaika wa afdali man sa'alaka wa raghiba ilaika. Saq keenem jamaah, tesuruh selama telampaq ulah masjid niki ndaq teraos lain-lain. Lampaq ke masjid, ndeq teraos rajin manuk, ndeq teraos rajin teloq, ndeq teraos rajin dare. Lamun telampaq Jumat, tesuruh te selangan-langan berzikir, zikir, baca-baca wirid-wirid. Selamat di dalam perjalanan. Lalu niku, ya. Bahkan, kan kita di sini kesunahan. Bahkan dianjurkan begitu keluar rumah, dianjurkan untuk berdoa, "Allahumma ja'alni min aujahi man tawajjaha ilaika," ya minta doa dalam keterangan lalu Jumat. Itu tersebut oleh Ali. "Wa aqrabi man taqarraba ilaika, wa afdali man sa'alaka wa raghiba ilaika." Lebih afdal ya, yang kita minta, kita mohon pada Allah Subhanahu wa Ta'ala hal-hal yang menyebabkan kita semakin dekat, semakin sibuk untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus saq kepitu, qiraatu suratil Kahfi yaumaha wa lailataha. Sunnah niki jamaah lagi, sunnah dari malam Jumat baca suratul Kahfi. Malam Jumat sunnah baca suratul Kahfi. Atau jelo Jumat. Kan lalu terdatang yang wah sembahyang tahiyatul masjid, buka Quran, baca suratul Kahfi, pengajaran saq araq waktu istilah. Lihat kemana mau baca suratul Kahfi sunnah. Terus saq kebalu, al-iktsaru minas salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuat-kuat dan baca selawat di jelo Jumat niki. Selawat, ada tidak sempat baca suratul Kahfi, selawat, betul selawat. Ya, jadi mirip niki. Setiap teman datang imam atau khatib naik di atas mimbar. Terus saq kesiwaq, al-insat wal istima'u ila khutbah. Lamun wah dateng tu, ndaq lain-lain mun raos. Suruh teteduh, suruh tindeng lamun wah khatib wah baca khutbah. Fa yatrukus sami'u dzikra. Tinggalkanlah yang sedang mendengarkan orang baca khutbah, zikir-zikir. Lamun tadi zikir, lamun wah khatib wah naik di atas mimbar. Jadi yang kedua wirid. Dalam kitab niki, maka wal kalami, apa kita raos zikir doang. Lamun wah khatib di atas mimbar, pokok wah dengah kan. Wa ghairu sami'i yatruku kalama faqat. Sebenarnya juga adalah jamaah jauh lawan berjumah. Sampai-sampai dia dengah khatib baca khutbah, ya tetap terlarang, dia raos. Aduh, apa? Apalagi dia dengah. Dia dengah doang bisa. Dilarang untuk berbicara pada hari Jumat. Waktu khatib sedang baca khutbah. Wa yajibu raddu salami athna al-khutbah. Wajib terjawab salam andin araq jamaah saat ini ke tengah-tengah khutbah. Nah, enggak apa wajib. Lamun araq tiba-tiba jamaah datang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Padahal khatib tinggal baca khutbah. Tetap kewajiban untuk menjawab salam. Nah, itu betul. Waalaikumsalam. Wah, jadi orang lain, "Waalaikumsalam." Itu terganggu hati. Tetap dia gugur kewajiban jawab salam. Tetap wajib menjawab salam itu dengan secara pelan-pelan. Terus yang ke-10, tahiyatul masjid sunnah. Dia minta datang di masjid langsung sembahyang sunat tahiyatul masjid. Pire rakaat? Ndeq due rakaat doang yang kasih sembahyang tahiyatul masjid jamaah. Lamun misal datang ke masjid jam 10.11, silaq. Yusannu an yusalliyaha arba'a raka'atin bi tasyahhudin wahid. Sunnah sida sembahyang tahiyatul masjid empat rakaat sekali tahiyat. Satu kali salam. Arti empat rakaat niki, ini deh, rukun tahiyat rakaat kedua terus, wah, empat rakaat. Sunnah niki empat rakaat. Yaqra'u fihi suratal ikhlasi. Kesunahan demi Tuhan baca Fatihah, dan dia terpegang niki sunnah sida bayar di kulhu khamsina marratan fi kulli rakaatin ba'dal Fatihah. Sunnah tiap-tiap rakaat niki sida bayar di suratul Ikhlas 50 kali. Kira-kira jemaah lagi 50 kali baca kulhu. Lah, mun baru datang ke masjid, ya, cobaan sila. Cobaan sunnah. Sembahyang sunat tahiyatul masjid empat rakaat, sekali salam, sekali tahiyat, tiap-tiap rakaat dia baca Fatihah, terus suruh baca kulhu 50 kali. Berarti lamun empat rakaat kali 50 pire jemaah? Empat kali 50. 400 berarti kulhu untuk baca. Waktu saya sembahyang tahiyatul masjid. Wa idza dakhala wal imamu yakhtubu fa yusalli rak'ataini faqat. Wa yajibu takhfifuha. Lamun dateng saq jari imam saq jari baca khutbah, dendeq de sembahyang tahiyatul masjid empat rakaat tu, suruh sembahyang tahiyatul masjid dua rakaat, lain jelas-jelas. Sunah. Karena kan beda, bareh, ndeq mau dengan khatib baca khutbah. Mukul pun. Malah buah terakhir. Dia sembahyang tahiyatul masjid empat rakaat aja. Enggak. Itu sunah. Dengan sama julu tahiyatul masjid. Araq kesempatan. Yang lanjutan jadi si sholat sunat tasbih. Bagus. Boleh kita mau sembahyang sunat tasbih. Sembahyang duha dulu. Sembahyang sunat tasbih. Terus sembahyang tahiyatul masjid dulu. Dia datang empat rakaat. Dengan ayat kulhu sekejap. Alhamdulillah. Lanjutan si duha. Macam menit jam 12 kan. Lanjutan si sembahyang tasbih. Nah, luar biasa. Ini sunnah ya, Mas, sunnah. Bahkan kesunahan lamun dateng khatib, dateng imam itu juga kacau. Lain sah kotek-kotek. Jelap-jelap. Wajib, bahkan wajib. Takhfifuha, ringkas. Terus yang ke-11, adamul ihtiba li'annahu yurithun naum. Makruh side bejumat, besile kapuk jengku. Kan duit dengan kapuk jengku. Entah itu itu kapuk. Makruh kita kalau kapuk jengku. Kembe penyebab terjadi tidur doang. Kapok doang. Makruh jamaah laki bejumat terus berangkat kapuk jengku. Ya. Bahkan di dalam kitab seperti duduknya anjing. Artinya dengan kapuk jengku. Ngone-ngone leleh terus untuk kapuk jengku. Yang pun makruh hukum, lamun bejumat, ndak doang, berangkat kapuk jengku. Nah, terus saq ke-12, ya kan, 12 tujuh, masih dua ini, 11. Al-iktsaru minad du'a wa taharri sa'atil ijabah wa hiya min julusil imami li khutbati ila salami min as-salati ala asahhil aqwal. Kuat-kuat dan dia berdoa balas mbe taoq sekira-kira makbul doa. Mbe taoq kecil khatib nike lalu rukun di antara dua khutbah. Ya, terjaga. Lebih-lebih mangkin kesunahan di Jumat terakhir bulan Rajab. Nah, ini wali waktu wi cerita, oke. Wi taoq sunah side pas dengan khatib rukun dua khutbah niki. Ya, ya, makbul doa sunat, doa pribadi jadi niki. Ah, terus doa. Bahkan kesunahan punya selawat lamun di akhir bulan Rajab. Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Ya, uning te berdoa waktu terakhir, Jumat terakhir bulan Rajab, ketika saq khatib rukun di atas mimbar di khutbah pertama niki untuk bangun ke khutbah kedua. Niki ada tersuruh dalam berdoa. Oke. Mungkin sekarang niki dulu, insyaallah lewat lanjutan sunnah-sunnah. Nah, sekian teman, berjumat niki ke-13, 14 sampai ke-11 lewat lanjutannya. Allah Subhanahu wa taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jamaah tergiring berhadiah Fatihah juluq tipaq jamaah umrah kita ya, alhamdulillah. Wa indah niki, yang saksian niki uiq jadi berangkat ya, uiq dari Jakarta menuju Ilmi Jumat berangkat uiq kali ya. Nah, lalu uiq berangkat ojok Mekah. Mekah atau Madinah ya, mudah-mudahan jamaah umrah kita baik yang dalam perjalanan maupun saq wah araq di Mekah, masya Allah. Jamaah saq wah araq di Mekah ya, ketika lalu di Mekah gawe umrah luar, ketika lalu tidak ziarah. Leq unte saq nike leq perah, ya, tentang kita niki. Leq Bukit Uhud, dan niki sampun jelasan. Gunung Uhud, jadi lalu ziarah ke makam Sayyidina Hamzah niki leq Bukit Uhud, dan mudah-mudahan saksian niki dia sebagai sunat di Masjid Uhud. Terus kita lalu jok Nabi taoq dengan saq perah unte. Lalu lamun leq lendang taoq dengan araq unte niki jamaah ndeq leq tanah haram, luah tanah haram. Rapet jauh dari Mekah, rapet dari tanah haram. Luah tanah haram, luah tanah haram unte, tapi ada tentang unte niki. Nah, ya, tetep lalu mau pesan, anu, saksian, ada saya penasaran. Berbeda saya susun unte, baru teper, perah, nah, bisa. Arab ini cerita nama dia kembali. Nah, ini kesempatan sila. Di masa selesai kami umrah, lalu kita ziarah-ziarah di tempat-tempat bersejarah, terutama di makam Mu'alla. Oke. Lamun di Madinah, paling tetep lalu sunah ziarah untuk makam Baqi. Mun makam Ma'la niki, ya, di Mekah taoq, ya, taoq saq tapi ada. Ya, taoq ke makamang ya Siti Khadijah niki, ya, Ma'la dan para ulama-ulama niki. Oke, mudah-mudahan jamaah umrah kita yang berada di Mekah maupun di dalam perjalanan, tican tetap sehat walafiat, oke, sehat walafiat lahir batin, mampu gawe rukun wajib umrah hingga kembali dengan selamat ke tanah air, membawa umrah yang mabrur, mabrurah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah, bisirril Fatihah. Mudah-mudahan khusus untuk inaq amaq saq wah tinggal dunia maupun inaq atau amaq saq masih irup. Mudah-mudahan saq masih irup tetap diberikan kesehatan, ican umur bilu bitaatillah, dan pada akhirnya kita dipanggil menghadap Allah dalam keadaan husnul khotimah. Inaq Amaq saq meninggal dunia, di selapuq keluarga famili saq meninggal dunia. Mudah-mudahan selamat dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Taala, diampuni segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya jadi taman-taman di antara taman surga, penuh dengan kenikmatan di dalam surga, masuk surga nanti pada akhirnya bighairi hisab, di dalam kuburnya seperti surga yang ada di dunia, yang ada di alam barzah niki. Bisiril Fatihah. Keluarga saq nike lalu terima rahmat berupa penyakit, baik sakit di bale maupun di rumah sakit bedah, lalu kenyang sehat, lalu kenyang sehat, lalu kenyang sehat, lahir batin. Bisiril Fatihah. Fatihah selaku doa tipaq anak jari keluarga saq araq leq rantauan, baik di luar negeri, dalam negeri, luar daerah, dalam daerah, mbe pun juaq taoq. Mudah-mudahan tetap terpelihara, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Taala, sehat walafiat, murah rezeki yang halal barokah, ican umur biru hingga kembali ke tanah air dengan selamat, kumpul dengan keluarga. Bisiril Fatihah. Untuk jamaah sami saq hadir maupun saq ndeqman berkesempatan hadir, mudah-mudahan apa yang menjadi niat dan hajat baik kita segera dikabulkan Allah Subhanahu wa Taala, diberikan kesehatan keafiatan, dimurahkan rezeki yang halal barokah, diberi umur panjang, umur yang panjang bitaatillah. Mudah-mudahan kita selaku saq ndeqman bernasib menunaikan ibadah haji dan umrah, mudah-mudahan kita lupa bernasib menunaikan ibadah haji dan umrah pada tahun-tahun, bulan-bulan yang akan datang dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Bisiril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا واقض عنا ديوننا يا الله. اللهم ارزقنا نصيبا من الحج والعمرة. اللهم ارزقنا نصيبا من الحج والعمرة. اللهم ارزقنا نصيبا من الحج والعمرة. اللهم بلغ مقاصدنا إلى مكة المكرمة ولزيارة بمقام نبيك المعصوم محمد صلى الله عليه وسلم بالمدينة المنورة. افتح علينا فتحا قريبا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا إلى رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا إلى رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا إلى رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله. Sekian atur tiang, kurang lebih tiang tunas maaf. اللهم وفقنا إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bila ajal tiba menghampirimu, Israil datang merenggut nyawamu. Bila ajal tiba menghampirimu, Israil datang merenggut nyawamu. Tiada berdaya, tiada upaya, hanya serah diri.